taṃ bodhipādapaṃ. Imehi te mahābodhi lokanāthena pūjitaṃ. Ahampi te namassāmi bodhirājā namastu te. Bodhirājā namastu te. Bodhirājā namastu te. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Buddhaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca buddhā atītā ca, ye ca buddhā anāgatā, paccuppannā ca ye buddhā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca dvividhaṃ varaṃ. Dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamā natthi tasmā sotthī bhavantu te. Aṭṭhaṅgiko ariyo patho janānaṃ mokkhaṃ pavesaṭṭhāvujjhaggo maggo. Dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ paṇamāmi dhammaṃ. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho. Āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ jīvitapariyantaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ye ca saṅghā atītā ca, ye ca saṅghā anāgatā, paccuppannā ca ye saṅghā, ahaṃ vandāmi sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca tividhuttamaṃ. Saṅghe yo khalito doso saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. Yaṃ kiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamā natthi tasmā sotthī bhavantu te. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno, guṇehi nekehi samidhipato anāsaho taṃ paṇamāmi saṅghaṃ. Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ sattā sadā hontu sukhī averā. Kāyo jiguccho sakalo duggandho gacchanti sabbe maraṇaṃ gahañca. Namāmi dhammaṃ sugatena desitaṃ sattā sadā hontu sukhī averā. Kāyo jiguccho sakalo duggandho gacchanti sabbe maraṇaṃ gahañca. Namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sattā sadā hontu sukhī averā. Kāyo jiguccho sakalo duggandho gacchanti sabbe maraṇaṃ gahañca. Namāmi paccekabuddhavisuddho sattā sadā hontu sukhī averā. Kāyo jiguccho sakalo duggandho gacchanti sabbe maraṇaṃ gahañca. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā buddhaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā dhammaṃ pūjemi. Imāya dhammānudhammapaṭipattiyā saṅghaṃ pūjemi. Adā imāya paṭipattiyā jāti jarā maraṇamā parimucissāmi. Iminā puññakammena mā me bālasamāgamo. Sataṃ samāgamo hotu yāva nibbānapattiyā. Devo vasantu kālena sassasampattihetu ca. Phīto bhavatu loko ca rājā bhavatu dhammiko. Imāya buddhapūjāya katāya suddhacetasā. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loko hontu sukhī sadā. Imāya dhammapūjāya katāya suddhacetasā. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loko hontu sukhī sadā. Imāya saṅghapūjāya katāya suddhacetasā. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loko hontu sukhī sadā. Imāya saṅghapūjāya katāya suddhacetasā. Ciraṃ tiṭṭhatu saddhammo loko hontu sukhī sadā. Sabbapāpassa akaraṇaṃ kusalassa upasampadā. Sacittapariyodapanaṃ etaṃ buddhāna sāsanaṃ. म्हणा साधु. परित्राणाची याचना. म्हणा, vipatti, vipatti, paṭivāhe, paṭivāhe, sabbasampatti, sabbasampatti, siddhiyā, siddhiyā, sabbadukkha, sabbadukkha, sabbabhaya, sabbabhaya, sabbaroga, sabbaroga, vināsāya, vināsāya, bhave nibbānaṃ, bhave nibbānaṃ, santike, santike. Bhante, bhante, anuggahaṃ katvā, anuggahaṃ katvā, parittha, parittha, brūthaṃ maṅgalaṃ, brūthaṃ maṅgalaṃ, dutiyampi, dutiyampi, tatiyampi. म्हणा तीनदा साधु. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. लवकर जायचंय. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Esantā santacittā tisaraṇasaraṇā etaṃ lokañcarevā bhummā bhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ. Ete āyantu devā varakanakamayī merurāje vasanto santo santo sayanto munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggā. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmaṇo yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ. Sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā pamādarahitā hontu ārakkhasu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanamhi pañca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhi hontu sukhī sabbe parivārehi attano. Anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā Kaṇṭakato vā nakkhatto vā janapadarogato vā asandhimato vā asandiṭṭhito vā assapurisato vā caṇḍahāthi assamigagaṇaṃ kukkuraṃ gahevavisakhaṃ maṇisappadīpi accatrajaṃ sukarassa mahisa yakkhaṃ rakkhaṃsādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā sabbe ārakkhaṃ gahantu. म्हणा साधु. Yaṃ maṅgalaṃ dvādasahi cintayesu sadevakā, sotānaṃ nādhigacchanti.